Ministru Obra Públika Samuel Marçal sei orienta Eletrisidade de Timor-Leste, empreza públika EDTLP, atu jere hamutuk funsionamentu EDTL Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, atu hadi'a sistema kontadór sira tanba bazeia ba relatóriu anuál reseita no despeza la balansu. Ministru Obra Públika Samuel Marçal informa perante enkontru ho membru autoridade RAEOA no kargu xefia sira iha serimónia instalasaun Sekretariadu Fundu Espesiál Dezenvolvimentu, FED, hala'o iha salaun konvensaun Palaban, segunda ne'e. Sira tinan-tinan gasta osan ba mina kuaze 5, 6 milhões, reseitas maka 400 mil, 500 mil, katak maioria ne'e la selu. Ha'u-nia problema maka loja sira xineza sira mai ne'e mós la selu hotu. Ohin sira rasik hatete, dehan loja xineza sira mós la selu. Edifísiu públiku sira hotu la selu, hotu-hotu la selu. Dala ruma povu ki'ikoan sira mak selu fali. Ne'e mak sira atu mai para haree buat sira hotu. Tanba EDTL mós tama ona iha FED ne'e nian. Entaun, FED ne'e, EDTL ne'e iha MOP nia okos. Tanba ne'e maka husu ba EP iha ne'ebá ne'e atu mai jere hamutuk tanba iha Oekusi kuaze maioria seidauk instala kontadór. Entaun sira labele halo selu eletrisidade. Tanba ne'e mak sira iha ne'ebá, nasionál, husi EP, EDTL, EDP sei mai, mai para ajuda sira haree sistema, haree buat sira instala halo di'ak. Depois, buat ne'e parte iha, parte ida hotu tranzitóriu ninian. Xefe Departamentu EDTL Oekusi Antão Cabral informa, antes ne'e EDTL Oekusi simu ona orientasaun husi EDTLP liuliu ba estimasaun kontadór no produsaun komersiál. Husi EDTLP sira mós halo assessment primeiru ba EDTL RAEOA, iha foin daudaun sesta-feira. Ami simu orientasaun husi EDTLP, ami sente dehan katak ba futuru ne'e di'ak liu duké agora. Tanba agora daudaun ita-nia sistema ne'ebé ke estabelese iha RAEOA di'ak, maibé seidauk másimu. Liga ho instalasaun kontadores ba ita-nia kliente sira. I depois dadus téknikus balu iha parte produsaun ninian, iha liña distribuisaun, iha komersiál. Entretantu, iha tinan 2025, EDTL RAEOA konsege rekolla reseita ba kofre Estadu hamutuk 744.224 liu, husi tipu haat, mak hanesan sistema ka venda enerjia elétrika 660 resin, pré-pagu konvensionál 76.000 liu, ligasaun foun 7848, no ligasaun ilegál 250.000.